Qırımtatar halqnıñ an-aneviy medeniyeti atalarımızdan qalğandır. Tamam böyle muqaddes Qurban bayramınıñ keçirilmesi ecatlarımıznıñ ayatında bir emiyeti bar edi. Qırımtatarlar bayramğa bir qaç kün evel azırlanalar. Başta ortalıqnı temizlep, soñra ise evlerni, azbarlarnı cıyıştırıp, öz qıyafetini baqmaqtalar. Ya bizim qartana-qartbabalarımız bu bayramğa nasıl azırlıqlar köre ediler? Aile arası bu bayram vaqtında, ebette, bayram merasimi değil yapılaydı. Bahşışlar berileydi, el öpleydi, qartlara kelip sağlıq-selâmetlik soralaydı. Lâkin bayram olaraq ortalığa çıqıp bir kimse bayram yapmay edi. Bizge bu bayramlarnıñ arefesinde mekteplerimizde böyle bir sınıf saatlar keçirile edi ve bizge añlata ediler, siz balalar añlañız, qartlar, olar cail insanlar, olar keçmişniñ insanları, a siz zemaneviy balalarsız, olar böyle bayramlarını qayd eteler. Tañda turıp Qurban bayramnıñ birinci künü, qorantanıñ başı ve oğullar abdest alıp, eñ dülber ve temiz urbalarını kiyip, saba bayram namazına keteler. Tek namaz soñunda ise bir-birini hayırlamağa başlaylar. No, birinci künü, ebet, bu namazlar, bu duvalar aytıla, edi, qurbanlar, bayram sayıla üç kün keçe, üç kün bayramlıq. Bayram hayırlav nasıl ola? Barıp, bayram şerifler mubarek olsun, bir qave içesiñ, bir ne etesiñ, onıñ kibi oturıp laf etesiñ, din aqqında olsun, bayram aqqında olsun. Mına şimdiki zamanda ne etecekler? Meydanğa çıqıp, orda türlü-türlü merasimler keçirmek mümkün olacaq. Onıñ içün mıtlaqa barmaq kerek bayramlarğa. Bayram merasimlerine qatnaşmaq kerek, milletimiz qatnaşmaq kerek. Ve soñ aqılımda, aqşam üstü evde toplanıp aytar ediler, buna vardıq, hayırladıq, bunı hayırladıq, bunı hayırladıq. Vay, bu, bunı hayırlamadıq, sıradan çıqması canı Ağırmasın dep ve bir aftağa, eki aftağa sosulır edi bu bayramlıq böyle bir misafirlikler. Evel-ezelden qırımtatar halqı öz musafirseverliknen şan-şüret te qazandı. Er biri şu bayram künleri öz evinde can-yürekten adamlarnı quvandırmaq ve çoq musafirlerni toplamağa tırışa. Şunıñ içün qadın-qızlar saba tatlılıqlarnı azırlap, sofralarnı donatalar ve bayram qavesini pişirip, qoranta başlarını beklemekteler. Birincide, özüñ ana-babalarıñ, qartana-qartbabalarıñ, büyük adamlarıñ ziyaret etmek ve oña varıp ellerin öpip, bahşışlar, elini öpken adam mıtlaqa balalarğa, balalar olsun ne olsun, bahşış bere. Ana, öyle etip şeñ-şıraz keçirile bu bayram. Ebet, musafir qapımızda kirmezden evel birinci, birinci soramaylar, bir filcan qave. Ve şo bir filcan qave, onı da bizni alıştırdılar, bazı vaqıt tepsisiz vergende, şımar etip aytar ediler, Bağçasarayca qave vereceñ. Demek, bu, bu etiket, bu qave bizde, bu tek içimlik degil, Bu ondan da pek büyük şey. Qave yani küç-quvet bergen içimlik da eski zamanlardan qırımtatarlarnıñ ayatına kelip kirdi. Qaveni küçük ve yüksekçe filcanlarğa töküp sofrağa qoyalar, çünki böyle savutta o tez suvumay. Evel-ezelden qavege büyük topaç şekerni parçalap sofrağa qoya ediler, şimdi ise qanfet ya da parvarda aktualdir. Farqlı taqırdılar bar edi ve bu taqırdısında evde bilir ediler, kim kele, bayan qısa ayaqlı yoqsa erkek, onıñ içün şu vaqıt buna baqıp ya da ev saibi, ya da saibesi çıqar ediler misafirni qarşılamaya. Çoq millet bir-birinen körüşse bayram künleri, o qadar. Bir İslâm dini bir-birinen laf etip, İslâm dini keñleşe. Onıñ içün mıtlaqa barıp, bir-birinen körüşip, bayram hayırlaşıp, İslâm aqqında laflar etip, öyle etip keçirmek kerek bu bayramları. Demek, böyle azırlıqlar yüreklerimizde İslâm ruhunı qaviyleştireler. Qurban bayramıñız mubarek olsun, ürmetli dostlar! Allah sizge muabbetlik ve sağlıq bersin. Bizge ise musafirlerni qarşılamağa vaqıt keldi.